Thaina mamangaida yamna lairakraba Rasmohan kauba mi yamna USITTABA nupa amakhak lairammi. Mahakna lairiba khunsi thabak inkhang ningthina suningai leite. Mi ayamba loinamak wanarammi. Rasmohan hairiba nupasidi mi bu wahallagata nungaiba midani. Maramaduna mahakna thabak yauruba mafam khudingmak mahakna amang ata kaya marum thokhalammi. Tauriba matau kayasida kundugi miyamna mahakpu khulgi thabak amatta yaholamde. Masidagidi mahak waringai mathaksida amukka hena waba haibado oirammi. Nongmagi sanaba phauba lasilakrabada khuldugi sel paiba logyam saba imung amada changlammi. Aduga hairammi. Mapu ibungo ai thabak soningai amata leitre. Aduna adomna sanbiduna aibu karigumba thabak amatadi pinabiyo. Asomna yamna makhon tapna hairammi. Rasmohangi matausida logyam saba ahaldu nungairamde. Maramaduna hairammi. Pare pare ibungo Rasmohan aigi inkol saruk amadi nang uro. Adubune masi tha ahum khaktaniko. Hairiba tha ahumgi matamse masi hek loibaga aingonda sinagadabani. Aina ngamba haibabu masi mangaire. Logyam saba nupasigi wasida Rasmohan haraurammi. Logyam sabaduna haribadu mahaksu yare. Mathangi ayukni Rasmohan logyam sabadugi inkholda laklammi. Aduga thabak khara suba haurammi. Tanjasida mahak phatta loksing amakhak tawraklammi. Asuk saukraba inkol sidi aina sum suraga leiba taragadi masi ngamba pot natte. Mi neklaga inkol se subiyu hekta hairage. Asumna khalaga mahakna khungi miyamda asumna hairammi. Yengoi leibak miyamsa aigi inkol amakhak leiye. Masida thabak yauningba miyoi loinamak aigi tung inbiraklo. Ngasidagi tha ahum hek subaga nakhoi gi kusumaldo aina soidanamak pige. Rasmohan bu masak khangba khuldugi miyam singdi Rasmohan gi wasida kanamata hek yaramde. Masidagi di Rasmohan su yararoi haiba khangbadagi khul thangnabada chatlammi. Aduga madudagi makhoi anikhak puraga laklammi. Aduga thabaktu tawhallammi. Thabak suriba nupi anisina ingkholduda thariba mahi marong pumnamak saunanaba ningthina yengsillammi. Aduga Rasmohan di nungaina makhoina tawriba thabaktu karimata hek yaudaba makhai tumlaga leirammi. Mahi marongsu ningthina palammi. Maduda Rasmohan asukki matik haraurammi. Tanjasida hainakiba tha ahumsu phare. Maramaduna nupi aniduna hairaklammi. Mapu ibungo haujikti mahi marongsu saure. Hainakiba tha masingsu phare. Aduna aikhoigi kusumaldo pithokpiro. Nupi anidugi waduda Rasmohan yamna saungna hairammi. Kari haiba kanagi thabak. Hai ai nakhoibu kanano haiba khangdeko. Adumnaga aingonda haino. Rasmohangi wasida nupi anidu asuki matik ngaklammi. Aduga amuk makha taraklammi. Karino haibiriba sibo. Aikhoina inkholsi wana senazare. Aduga aikhoibu khangdi hairiba sibo karino. Adubu Rasmohan di makhoi anibu khangdi hairammi. Sikhang khanglaga adumak leirammi. Mahaki matausida kanararoi haiba khangbadagi nupi anidu sauraga chatkre. Makhoigi mataudu uraga Rasmohan di hauna noklammi. Asumna matam khara haukre. Logyam saba nupadusu hainakibagi matung inna Rasmohan da mahaki lamdu laurage haina hairammi. Ibungo Rasmohan nangna uriba law inkholse yamna phare. Haujikti nangsu awabado khara makhaidi koklaganido. Adugane haujikti lamse ai amuk laurage ko. Asumna yamna nungsina hairammi. Adubu Rasmohan di mamangda tawkiba adugumna hairakki.
Kari wanone adomna takpiribadubo aidi kanadagi inkhol wairuba leite takpiribasibu aibu bhab taba ngamjadre mahaki wasida nupadu asuki matik saurammi adubo haiba yaba hairagasu kanadrabaduda yamna sauna mayumda hankre hariba numit asigi numidangni Rasmohan mayumda tumlaga leiringai mahaki mamangda lai amakhak laklammi aduga mangonda hairammi He karam sauba nupa ngasidagidi nangna phattaba thabaksing tauba taragadi nangi hingbagi matamdo tensilagani nangi yumgi hek mamangda aihak uzau amakhak oina hauraga legani karigumba nangna aphaba thabak tauragadi usigi manasingsi asum kungani aduga karigumba nangna migi mangnaba amuk hanna tauba taragadi unasingsi asum kelakadoribani unasingsi amata yaudraba matamduda nahaki pulsigi aroiba haibado oigadoribani masi khangohe nipa Rasmohan mamit pangthoraklammi aduga mathanta khalammi Is haujikidubo karino Ontokpa mang haibaduni nongsu ngalamale ai haugatlage asum haiduna Rasmohan tumba haugatlammi yumdagi thorakpa matamdadi mangda hairambadu chap manana thoklammi yumdugi hek mamangda mana yamna pungkhraba yamna di saudaba u amakhak ningthina hauramba thengnarammi matausida Rasmohan asuki matik angakpa haibado oikre mathanta khalammi Is usigi manasingsidi ontoknasu songkhredako u manasingsi kenba loidringai aidi sibana bu halani asumna yamna thoina khanjiluba tawda hanagum numit adusu migi mangnanaba saunanaba thabak kaya marum tawrammi aduga mahakna mayumda halakpa matamdadi mahak swai laurammi ngasai khakta mahakna ukhiba mana yamna pungna hauramba u pambidu mana ikok koklaga supnatangi mana amadagi henna palamdre madu ubada hairammi Is kari matawno tawribasibu kari kamdawna oithoklibano Oh aigi mangda hairamba wado sumlamba tai adudi aina hingadoriba punsisi nongma khaktamak ngairaba una sina hek ken kibagadi aigisu aroiba haibado oiranido Oh aina tawjarubana aina phangba haibaduni Phare adubu aina hinglingai matamsida karigumba kanaba kharadi tawramlage asumna khalaga mahak ihan hanba oina noyam saba nupadugi manakta laklammi aduga mahakna tawkhiba pumnamak lale haina haijarammi aduga inkholdusu nupaduda sinarammi aduga mahaki khusumalsu pibiro haina hairammi masidagidi amuk mahaki thabak suramba nupi anidugi manakta chatlammi aduga makhoidasu yamna nungaitana mahakna soikibasingdu ngakpiyu hairammi aduga makhoigi khusumalsu pithoklammi asumna mahakna asoiba tawruba mipum khudingmakta mahakna chatlaga thamoi sengna lale haijarammi miyamsingnasu mahakpu ngakpirammi masidagidi mahak wakhal nungaina mayumda halaklammi matamsidadi ngasai una amakhakta ngairamba upaldu mana pungna amuk haurammi masi ubada mahak mamitta mapi taba makhai mahakna tawkhiba asoibadugi ningamdaba singdo phaujarammi numit asidagidi Rasmohan mahaki hanagi phattaba khudingmak loinamak thadokre aduga miyamna yaba thabak kaya marum tawraga miyamga thabak punna suminaraga yamna nungaina punsi lenki Hauzik amuk taminarasi Hizam Guno Singhagi Wari Macha Meragi Thabal Liri Khoirebi Mabuk Taplabi Sanaugi Tanau Rabi Maithongum Urabi Thabalgi Tangthak Naidrabi Ipobna Leitinglabi Mera Thagi Ahing Tanglau Leishilak Laba Matang Nungsi Tombi Phamungda Hipli
hipli haibadu mangai tumba yaramde tungkhun tanbagi mahutta mamittagi mapi sinthari manakta hiplibi machanupidi chikna ingna tumkhul tale magi ningba kairaba thamoinunggi awasana khol adugi marakta yumlon ani ahum kanana laikriba thikadar babugi yumda ting sokna numidang khuding kappa angangi mitkap khon adumadi adumak matari ho ima imagi nakta chatke imagi nakta thinbiyo haina kapli angang dubu chaibudumasu adum matai ngamjadrene he karamba angang no masibo mina tumna himnaba matamsida nungti numit khudingi kapli basibo mathang launai imungduda mapanda kaphaluso phudatlu phuraga phagadabani mamagida hayang thindoklucho asina singba launaraklami pumnamaktubu taraga khalle mamana machabu nungsiba masana mamabu nungsiba karambana henba karambana watpa mahaksu mama oidringi matamda macha oirame mamagi nungsiba khanglakte kalaklame migi mamabu adubu kaina thangda mama oibigi minungsi khanglakhe adubu kapliba angangsigi arepadudi karino haibadu khangninglakhi angangsigi mama ibeton ina kaira khunba thikadar babugi imungi iton tonba machanupagi mamau anigi atonbini saksu heli kuchu ngawi mapo matang phai lairik hai tolop sabini maga lonabi machamsu masak matau phajai tolop ti sade naha ngakni atonbidu chelakpa matamda wa chauna thoknakhi phana punakhi mama mapa sagai ngai pumnamak hau songnai wai sangdaba nupada karamna waithung lugani sirage makhai khaidoknaba honakhi adubu tapnapna yanakhirammi thanana phaba yakhide jail changba na sungkhide khomki ichang thauna aigidi masi mangaire nupa sida leitrabadi ithanta sijagani haina nupi atonbi sigi paukhumda pumnamak maya kumkhibane masigi matungda hana leirambi nupi adusu kaina khibane kalakpana hainai kaina khibana phaida nungsibana mapi sinthanai atonbidu ବ୍ୟବହାର phajai mane maku matai machemgi seba langba mapa laite pumnamak unwai muk pungchik chikhi bhakti gi mangda pumnamak lupkhibane miyoibagi punsi adumak oira haiba kananasu haiba ngamde macha naron ani karabagi matungda nungsiraba mapuroibadu laikhiramde yamna nungaitaba bisini sarkar ge thabak tawbagi haunabi chattaba yadaba karigumba thabak amagi ukrul maikairomda chatpa matamda gari grung chatkiduna masa itek tekna sire haiduna purakhibani hayeng tanna halakani haramlaga ayuk chacha mangda chatkibani adubu kananadi tambangamme aduk pamna aduk nungsinana launa leinakhiba nupidu phawba lairadana laikai ki mi phawba kapnakhi penaramde laibak thiba thodok taraikho poloi phamda thokhiba aduna thodok adubu mai ikhibani auba pumnamak kaptaba ngamkhide achat awak pumba leptuna mayengnakhi ibe tombi machanupi ahange khudang pai machanupaduna namda posilaga mafi marol khangdaba makhai chongkhi masa singdu lamthuklamnaga mapuroibagi chitada chongsinkhibani mapuroibabu kauraga mabu supubiyo haiduna kap laukhi phana punaba ngamnakhide sokna samna phade hainaba matai ahandu yauna mabu phakhibani Sita manakta wantharaga takhi doctor thiba chenakhibani adubu sibagi matam khangdabagum tungi punsida kari oirakadake haiba kananasu khangba ngamba natte ukhiba migi mapi kangdringai sahigi phiroi yaudringai nong matuminna ibe tombi office kakhibadagi halakhide macha animak loinamak hundoklamkhi mane maku kairoi lekai yauna koithi thinakhi miyamna mahakpu ngauduna chalamba yai kaina bagi maisha khangamdabana haina hainarame adubu madusunalamde kananadi thajaruni mongphamda hunba hangamaru pokhaidringai matang aduda mahak mayum amuk pankhini haibase thajaba pumnamak thajadabadagi thokhibani thajadabana thajabadagi thokhibani chitrakar amadi natakarna yekpa semba murti amadi natak thajadabada yumpham khak oinade matam khara leiraga office ta maga thabak tawminnaba nupi leiba amada mahak chenkhre haibasi tanarakhi mama mapana yamna ikaina pausi nupa mayumda haidok lei
Mane maku animak ikai nungsi yanay. Laikidraba machabu kauraga mamana tengthaki. Pikliba angang anidu yanghaide. Adubu karidi tauruni. Taibang asi hingliba akhoigi isagidamaktani. Yum ahumbag sinban mari kangnay. Haidokka haijinga inthoka inchinga mata ama oiki. Pungkak saurabi machanupi aduna mapapokpa mabokna siragi makhayadabadagi magida lehawi. Pikliba atonbaduna mamagi manakta michabok adugida pukhirame. Laikai pumba ngangnaki. Ibetondo phabiba oiramni. Dharma laima leiteda nupa haiba jatse. Adubu achumbadi kuina lotpa yade adumak khangnarakhi. Matamdudana amukka hena ngangnafam oirakhi. Taubagidi turelgi chelna torban khaktada hauriba mapan mara chetliba khongnang pabibu khak cheluba ngamde. Turen khongnunggi singnangtabu phuklaga macheli. Uritana udama yetli upal amatana urida yetkidri haibaduni. Asumna ibetonbi anigi atonbigi mahi mayai kalabi amagi saruk oiri. Mapa pokpa maboki manakta lehobi nupi machadu mamagi manakta yauningbagi mamabu khaurangbagi mitkap khondu taruba matamda nungsi tombidu hangna sabadongna manakta isisina tumlibi machanupibu maduna yengi. Mayoknabada tumliba machanupagi manakta laklaga machabu amuk yengjay. Machagi maithongdu yengna arapada kaplibi angangdugi thamoy soklaba wahisingdubu mayak sengna taraklammi. Khalai magi manakta na chatlaga ahal oirabi maboktuna themlibadu yaurusira haina. Khanbada natte nungsi tombi thong tamna amuk thokhirami aduga thongdu tapna hangdokle. Thong hek hangdoklubaga tangthak naidrabi thabalgi ipomdu urae. Mapanda thoubagi mahutta mamit animak sajet usilaga imungda amuk lesilakhi. Tung onthoklaga thongna ani yasilaga sor thabet holaga thongbada ngatharaklammi. Mera thani thabaldu mera thagini. Mahakpu kauthoklure. Mera thasi magidi asibagi thani. Mera thasi magi oinadi yeknabani. Ningsingla mahaksu ibetonbigumna mapuroibana mahakpu mathot karakpa matamda mathanata hundokpirambani. Machanupa adusu mapana masak khanghaude. Machanupi atonbisu mabukta thambirammi. Mane maku yaude makhoi anita tarak panjabani. Laira nangna hauba yumbani. Mapuroibana koina thabak thiba chatle. Yumsa kaisagi thabak tawi. Thabak thibada chingmandagi hendoktuna miram phauba hek chatli. Lapta lapagana chalamdai matamda mapamda mamagi manakta hek marum thupchai. Machanupa ahal poklabagi matungda masamiro lingi matamda maitrabak wangmalanduna paisagi damak mahaki mapuroibadu chatpa tarame. Lairaba makubokna inkhol macha amatanga yum macha tekadoroba amaga thambirame. Makuna leikhidaba chahi ondringi matamda manem amuk leikhide. Telaba chahi anisigi manungda karama mathang nansinarame. Sendona marep thumki. Lairei nangi khangna lakhibi nungsitombidu mapuroibagi angamba mateng pangjarame. Mahakna sudaba thabak yaukhide. Phisa lonsadagi hauraga sangom yonba phauba chatlamme. Adubu lairabana phisuba nong nangi hainabagum mapa isum khide. Khara nomjamangi mahi sabatangdi si launa kornarame. Migi sendon phugat pangamde. Mahazongi sendoi mitkup amata lepte ahing tumde. Makuna thamlamba inkoldo pallaga punsin kiba senphamdu sendoi na marep thumlai. Inkol lawkhibada matara e. Matang asida nusitombi ki mapuroiba asam tana chatlaga sillangbba takhe. Nongma thawan thada mapuroiba na mangonda mahak langphai chatlagani haina hairame. Numittu ayukni chatkadaba numitki mangjin thaba numitni. Saksamang magi khulang chatlubagi halakpa matamni. Nungsitombi masagi abastagi matadune thakatpa mapoklamme. Mataudu ubada mapuroibana haraklamme. Karigino nangna nungsuk nungjanaribadi. Nangbu mitkup amata thadokningdabane. Nangbu thadoklaga karam chasigi khanbadagi asuk kuibasi oija oithak kaya phangkidabane. Adubu migi sendonsi singdoktrabadi inkolsi chatkiba tabane. Handakisi laibak yengurage. Kuina chatkadobana teda.
Nungsi tombi wada sinna tumina lay adubu mamittagi iradi cheli tapna hangjay kadai waida chatoribano maru lukthaduna ngahak khallaga mapuroibana kaubru romda makhut thillaga hairaklammi tu adagi awang bachingsigi wangmadane apangbidu angang dona makhut thiliba adomda yengjarammi aduga haira e kaidongai halaktoiba makhut thektuna paraga khumla e mera thada di soidana nanak yarukane nungsi tombi makhut thektuna pai swai lawi thabum ahum mathanta apikpa macha aniga karamna lenba mi pairabi thamoidu amuk phatharaga hairaklammi phare soidangamda hanbirao wangdi wangkhreda singthakse karamna asibu lange doribano hek chatkiba numittagi kaubrugi wanglaba suklaba singjawtabu yengjabana nungsi tombigi awa pothafam oijaramme makhut thektuna numit masing thibana magi mathau oikhiramme thawan tha lankhiduna langban tha changla e chatkhragadaba matambu tapna chatli haiduna kalakpa tawrude adubu mahakki mapuroibadi mera thadasu halakhidre maga loina duna chatkiba khongburoi singdudi halakhi adubu mahakti mahazongi sendon senpham puraga saru machet sam machet oina halakhiramme nungsi tonbi kapkhide khonjel thokna tengthaba phau ngamkhide nunggi murtigum tuminna leramme sagai ngai marup mapang singna chiron kari matauno haina ngangnakhi numitudagi haungna nungsi tombi onthokpagi matau amakhak oikhiramme kaubrugi awangba singdon tabu yenglaga awa pothafam oijakhi mera tha thabum chuppa ama mahak mapan thokhide mapuroibagi khubam oihauraba ingkhonung adudagi khongpham hongkhide sakta suda sahi matangda nungsi tombi migi mityeng changnapham oikhi sa kai kaya adubu mahak mamit pana kanasu ukhide na pana kanagi mawa takhide magi sinpham phisalon sadu toraga mama oina punsi lelaklammi arapada kaplibi nupi machadugi tengthakhol taruraga pumnamaktu ningsinglakhi thongna da ngaraga mamittagi mapi sintharaga ngaihak lepluraga magi phamung tana amuk lakle machanupi gi manakta phamtharakle arapada kaplibi nupi machadugi mitkap mirau kholdu tararoi haiba ngamkhidre hena dum mayek sengna tarakle phamba ngamlaktaduna leimaida hangat handa chalakle mamagi mathada tumkhun talambi machana mamagi inil phanglaktabada mitkap thoraklamme aduga kaura e ima laye tumo ibema asi hairaga machagi manakta sangsilai ima karigino nahakna aibu hodolomliba ada kapibasi tabra ima saubi maline ima mane saubi ne imagi manakta thinbiyu harise mabu mama sikri haibadaine adum hainai ne ai chaluge ima ai urabati maha kapa phagani ai thiamoge aibu thinbiyu ima hey numidangda migi mayumda kamdongna chaluni mabokna saurakani ne sauroye ima aibudi luna tawe nangondasu chawbina ima ko badaine chaluse matamduda angangdu hawgalakle phi macha ama illaga phamungdagi kumtharakle mamagi khujeng pairare aduga thong tamna thorakle nungsi tombi tawpham khanglaktre kaplibidu angangni mama oibisingina machani machanupi aduga pangkhakni tangluraba magi mamit uba ngamla e tarudraba manakong taba ngamlaklamme phare chalurasi aikhoi ani chawbido themlurasi ipom haurabi mera thagi thabalda nungsi tombi machanupi poraga thoraklamme handakti thabalna mahakpu thatpa ngamdre kaplibi chawbigi manaktamna mama machadu chatkhre asibagi tha meragi tha achangbagi tha oihore thabalgi ipom langbada mahak sor phuirudre mamittagi mapi sinthakidre supnagi kapliba angangdugi tengtha kholta matakhre